Tervitus, olen Raido Puust ja selles videos vaatame lähemalt disaini alternatiivide temaatikat. Täpsemalt lood ning redigeerid erinevaid disaini lahendusi ja sealhulgas pakud välja ka erinevaid ruumi funksionaalsusi. Me kasutame taas Autodesk Revit tarkvara ja veendu, et avaksid faili, mis on leitav lähte failide kataloogist designoptions.rvt. Fail avaneb 03 flow plaaniliselt vaatelt, aga vaatame meie enda mudelit 3D vaates klikkides ülal nupupaanil maja ikoonil. Meid huvitaks lähemalt kolmas korrus 3D vaates ja üks võimalus seda teha on, kui ma vaate kubiku peal View Cube teen parema klõpsu, seejärel valin Orient to View Flow Plans ning Flow Plan 03 Flow. Seejärel klikin siin kubiku ülanurgas Home nupul. Ma panen tähele, et minu 3D vaadet filtreeritakse lähtuvalt kolmanda korruse tasapinnast. Liigun ribapaanile View ja panen vaated kõrvuti Tile nupuga. Osaliselt võin siin ebaolulisi elemente ka peita, näiteks 3D vaates valin katuse komponendi, seejärel parem klik Hide in View ning Elements. Autodesk Revit tarkvaras on võimalik ühte projekti teha siis erinevaid lahendusi või alternatiivseid lahendusi. Selleks me kasutame töövahendit Design Options. Leian selle ribapaanilt Manage, Design Options ning Design Options. Klik sellel. Selles dialoogis ma loongi erinevad alternatiivid, mis hakkavad endas hoidma erinevaid lahendusi ja sõltuvalt, milline lahendus hetkel on aktiivne, seda siis aktiivses projektis kuvatakse. Esmalt loon ma ühe valiku gruppi Option Set. Klikin nupul New. Seejärel klikin selle Option Set ühe peal ning Option Set sektsioonist võtan Rename ning annan nimetuseks näiteks kui Third Floor Space. Okei. Ma näen, et vaikimisi on valiku gruppi all üks valik, aga loon kaks veel kohe lisaks. Ja seda siis Option sektsioonist. Üks klik New ja teine klik New. Ma nimetan ka need valikud ümber, alustades Option ühest, võtan Rename ja panen sellele näiteks Launch ja Seating. Okei. Seejärel Option 2, Rename ning panen näiteks Single Carols. Okei. Ja kolmanda Rename panen selle Double Carols. Okei. Mõistagi need nimetused võivad olla ka midagi muud, mis ise loomustaks seda konkreetset disain lahendust või alternatiivi. Nüüd elementi redigeerimiseks kindlas disaini valiku grupis peab see element olema lisatud vastavasse valiku gruppi. Ma sulgen Design Options dialoogi, Close, ning valin 3D vaates kolm piiret. Hoian all Control graphi, see on teine ja kolmas. Ning seejärel liigun ribapaanile Manage, Design Options ja klikin Add to Set. Avanevas dialoogis Add to Design Options Set ma ütlen, et ma soovin lisada need piirded kõikidesse kolme valikusse. Klikin OK. Nüüd need kolm piiret on lisatud kõikidesse valikugruppidesse ja see võimaldab sul teha muudatusi piiret osas iga valikugruppi lõikes. Ma kordan eelnevat sammu, et lisada veel mõned objektid valikugruppi. Kõigepealt põrand. Valin põranda objekti, Manage ja Add to Set. Klikin OK. Seejärel ka kolm seina, suurendan enda vaadet, valin näiteks selle seina, hoian all Ctrl klahvi, teise seina ja ka kolmanda seina. See Add to Set nupp on olemas ka all riba peal, Add to Set. Hetkel ma lähen Manage, Design Options ja Add to Set ning ikka kõikidesse kolme valikusse. Okei, lähen plaanilisele vaatele, sest siit on lihtsam valida mul mööblit ja selles osas valin järgmised objektid. Mööblikomponendid, võin all Ctrl-Klahvi, võin tõmmata ka Ctrl-Klahvi all hoides kiirega aknaga üle. Kui on kaks objekti, soov valida, mis on üksteise all. Siin on veel üks mööblikomponent, endiselt hoian all Ctrl-Klahvi ja need kaks tugitooli ka. Võin igaks juhuks kontrollida, filter töövahendi vahendusel, mida olen valinud, klikin OK, muutma ei hakka. Lähen Manage paanile ja ütlen Add to Set ja OK. Nüüd kui element on lisatud disaini valikugruppi, siis sa ei saa seda valida, kui mõni teine disaini valikugrupp on peamine. Seega, kui peaks juhtuma olukord, et sa ei saa valida mingit konkreetset elementi, siis ilmselt kuulub see mõne teise disaini valikugruppi alla, mis peab olema eelnevalt aktiveeritud, et selle elementi juures saaks siis muudatusi läbi viia. Liigume nüüd disaini valikute redigeerimise juurde. Siin me hakkame redigeerima elemente, mida erinevates disaini valikutes kuvatakse. Esmalt lähen Manage paanile, Design Options ja võtan siit nüüd valiku Single Carriers. Panen tähele, et need elemendid, mis ei kuulu sellesse valikusse, kuvatakse nüüd halltoonis. Teisisõnu, me lisasime konkreetsed elemendid sellesse valikugruppi. Nendeks olid piirded, seinad ja mõned mööblikomponendid. Teostame järgmised muudatused. Esmalt ma kustutan ära selle mööbli, mis sellesse valikugruppi kuulub ja võin julgelt
aknaga üle tõmmata, sest sisuliselt neid ma saan ainult valida ja vajutan delete klahvi. Mööbel kaob. Need kolm piiret, need ma muudan teisele tüübile. Valin Ctrl klahviga kolm piiret ja propertise paletilt muudan nende tüübi kui 900 mm pipe. Ehk siis teissugune disain lahendus. Seejärel keskendun taas plaanilisele vaatele ja meil on eelnevalt ette valmistatud ruumi sisearhitektuuriline lahendus. See on kui mudeligrupp ja need mudeligruppid on leitavad Project Browser paletilt Groups alt, seejärel sektsioon Model ja esimeses näites valin Single Carriers, hoian all vasakut kiirenuppu, tirin selle plaanilisele vaatele ja paigutan selle selliselt, et minu mööbel jääks endiselt ilusti seina äärde. Teen vasaku kliki. Rohkem ma seda lisada ei soovi, nii et vajutan Escape klahvi. Näen seda lahendus siis ka 3D vaates. Klikin Design Options ja ütlen Finish Editing. Sellega ma ütlen, et see konkreetne disaini valik on muudetud. Valin nüüd Table Carriers ja ütlen Edit Selected ning sulgen dialoogi Close. See on samaväärne, kui ma oleks valinud jälle selle hüpikust. Paneme tähele, et esimese disaini valiku muudatusi siin ei kuvata. Me lähtume samast alguspunktist. Jällegi, ma kustutan mööbli plaaniliselt vaatelt, delete klahv, kustutan ka piirde, mis jääb mul siia esimesse otsa, delete klahv, redigeerin põranda komponenti, et see avaus siit ka eemaldada, klikkides Edit Boundary ja lihtsalt kustutades need skitseeringud siit, ütlen Finish ja ei soovi hetkel siis seinasid põrandaga siduda, vastan No. Taas Project Browser paletil, teen nüüd aktiivseks Flow Plan ja Project Browser paletilt Table Carriers vasakut nuppa all hoides, tirin selle plaanilisele vaatele ja teen klikki enam vähem selles kohas, et joondada see õigesti. Sulgen veateate ja vajutan Escape klahvi. 3D vaates muudan kaks ülejäänud piiret properties paleti vahendusel teisele tüübile 1100 mm. Võin hüpata järgmisesse disaini valikusse. Võin teha seda ka siit alt ribabaanilt ja nüüd siis launch seating. Panen tähele, et jällegi ma lähtun sellest algsest disain lahendusest. Plaaniliselt vaatelt kustutan mööbli, delete klahv, kustutan taas selle ülemise piirde, delete klahv, redigeerin põranda perimeetrit ja kustutan ava, finish edit mode, seinasid ei seo vastan no, ja seejärel redigeerin sise seina nii, et see vahe kaugus oleks circa 6 meetrit. Kui ma hetkel vaatan seda distantsi, siis on 8 meetrit. Valin selle seina ja nihutan seda veidi vasakule poole, täpsemalt 2112, enter. Ja teate osas ütlen unjoin elements ja seejärel redigeerin kergelt ka ukse paigutust, täpsemalt tõstan selle ukse muu käsuga näiteks siia ülemise sektsiooni, võibolla vahetan ka avamist ja käelisust, näiteks selle 200 mm võibolla siit servast ja paneme ta ikkagi sisse poole. Ja lisan sellesse siseseina nüüd ka klaasseina komponendi, kasutades töövahendit Wall ja hüpikust Storefront, lisan selle siia seina sisse ja ka selle alumise ruumi seina sisse. Ning vajadusel võin seda venitada natukene pikemaks ka. Ja lisaks tõmban ka Groups sektsioonist nüüd Launch Seating valiku enda mudel jalasse ja paigutan selle nii, et ma näen sellist ringjoont. Escape rohkem lisada ei soovi, nüüd ma näen, et osad komponendid on just nagu teises ruumis. Võin seda seina siis kergelt nihutada, unjoin elements. Ja seda ust ka kergelt ümber paigutada, näiteks 200. Kui ma peaksin soovima seda mudeligruppi ennast redigeerida, siis ma võtan ribabaanilt Edit Crew ja võin seejärel näiteks selle tooli siit hoopis ka kustutada. Ning seejärel nupubaanilt Edit Crew klikin Finish. On siis redigeerimine teostatud. 3D vaates valin jällegi need kaks piiret, Ctrl klahvi all hoides ja valin enda tüübiks näiteks 1100 mm. Lähen nüüd Manage paanile, Design Options ja Finish Editing ning sulgeme ka dialoogi. Nüüd hetkel jääb siis kuvatuks Launch Seating mahus meie mudel ja seda seetõttu, et see on märgitud kui primary. Järgmisena vaatame lähemalt nüüd nende disaini alternatiivide või valikute spetsiifilisi vaateid, sest me tahame kõnetada näiteks siis tellijat erinevatest lahendustest erinevate vaatenurkade alt. Esmalt valin ma alt ribabaanilt Single Carriers ja seejärel ülevalt nupubaanilt 3D View kõrval on väike kolmnurk, klikin selle lahti ja ütlen Camera. Ehk siis soovin lisada kaamerast vaadet. Nüüd plaanilisel vaatel teen kõigepealt ühe kliki, et see aktiveerida, kui ta ei olnud aktiveeritud, nii et ma näen hiire kursori juures kaamera sümbolit. Ja lisan selle enam vähem sellesse vaatepunkti, ehk siis kaamera paigutamisel esmalt märgin just kui enda asukoha, kust ma vaatan.
teen vasaku kliki ja seejärel kuhu ma vaatan, märkides samal hetkel ära nende haaradega siis vaate nurga. Ja selle esimese valiku gruppi juures panen selle nurgapunkti võibolla selle tagumise ruumi nurka teise kliki. Automaatselt kuvatakse meile nüüd 3D vaade, 3D View 2, mis tähendab seda, et see vaade on kuvatud või lisatud ka Project Browser paletil ja täpselt sama nimetusega. Aga et seda oleks hiljem lihtsam leida, me nimetame selle ümber. Teen parema klõpsu, võtan rename ja ütlen näiteks Single Caras. Ma saan redigeerida ka kaamera vaate ulatust, juhul kui ma ei näe siuksid täpikesi ümber enda vaate aknas, tähendab seda, et kaamera ei ole hetkel valitud. Selleks, et see valida ja võimaldada vaate ulatust, laiust, kõrgust muuta, ma teen konkreetse vaate peal parema klõpsu ja ütlen Show Camera. Ühelt poolt ma näen, et see kaamera kuvatakse mul ka teistes vaadetes, aga teiselt poolt nüüd ma näen sellised täpikesi, millega ma saan vaate ulatust muuta. Ja kui ma olen sellega rahul, võin siin tühjas alas klikkida ning seejärel sulgeda ka kaamerast vaade. Valime nüüd järgmise disaini valiku. Võtan siit hüpikust Double Caras. Lisan ka sellele vaatele kaamerast vaate, võttes ikka töövahendi Camera ja paigutades selle kaamera asukoha siin keskmise piirde nurka teen ühe kliki ja seejärel vaate ulatus võiks olla võibolla siit hoonest väljas. Teen teise kliki. Jällegi kaamerast vaade kuvatakse. Vaikimisi ma näen ka neid siniseid punktikesi, sest kaamera on endiselt valitud. Soovi korral võin jällegi seda osa kergelt laiendada, nii et näen ka seda seina siin perspektiivis ja võibolla venitan ka veidi seda serva natukene veel paremale, et ka trepi piiret tuleks veidi pilti, näiteks nii. Nimetan selle vaate kui Rename ja Double Carrots ning sulgen selle kaamerast vaate. Võtan nüüd järgmise valikugruppi, milleks on Launch Seating ja lisan ka siia kaamerast vaate. Jälle Camera, paigutan selle enam vähem sellisesse asukohta ja tõmban haarad välja, näiteks nii, tein teise kliki. Jällegi soovi korral saan laiendada ka siit lihtsasti, mida ma soovin näha nüüd sellest kaameravaatest ja määran selle vaate nimetuse kui Launch Seating ning sulgen vaate. Seejärel ribabaanil Manage, Design Options ja võtan Main Model. Nüüd kui ma peaks aga soovima kolme erinevat disaini valiku vaadet kuvada, siis me peame need vaated dubleerima ning siduma selle erineva disaini valikuga. Selleks keskendun korraks Project Browser paletile. Mul on siin 03 Flow, mis on ka aktiivne, sest ta on aktiivne ka minu joonisalas. Teen sellel parema klõpsu ja ütlen Duplicate View ning Duplicate. Teen parema klõpsu ning nimetan selle kohe ka ümber. 03 Flow ning Single Caras. Seejärel lähen View baanile, Visibility Graphics, avanevas dialoogis, liigun baanile Design Options ning Third Floor Space, valin siit hüpikust kui Single Caras ja klikin OK. Selles avanenud vaates ma soovin vaate ulatust veidi piirata, selleks et ma keskenduksin näiteks paveri lehele paigutades ainult olulisel osale see, mis erineb. Selleks siin View Control Bar ribal ma kuvan kõigepealt Show Crop Region, valin selle ja piiritlen, ehk siis tõmban selle lihtsalt kitsamaks, ja sellega ma sisuliselt peidan ebaolulise osa hetkel ära, näiteks selliselt. Ja seejärel sulgen vaate pastist uuesti, Project Browser, 03 Flow Single Caras, teen parema klõpsu, Duplicate View ja Duplicate. Teen parema klõpsu, valin Rename ja see on Double Caras. Enter. Ma näen, et minu vaate ulatus on hetkel samaväärne, kuid selle vaate juures siis Visibility Graphics, Design Options, pean ma valima siit hüpikust Double Caras. Apply ja OK. Sulgen vaate. Teen veel ühe koopia. Double Caras peal, Duplicate View ja Duplicate. Ning nimetan selle Rename kui Launch Seating Enter. Vaatulatuse piirid on paigas. Võtan Visibility Graphics, Design Options ning hüpikust Launch Seating. Apply ja OK. Ja sulgen vaate. Ja jõuamegi nüüd valikugruppide esitlemise juurde. Selles osas lisad sa vaated lehevaadetele, Sheet View, ja seeläbi esitled erinevaid lahendusi näiteks tellijale. Ja kui nüüd tellija on otsustanud, millise variandiga edasi minna, teed sa sellest valikust kui peamise valiku ning ülejäänud kustutatakse. Lehe või paberilehe loomiseks, lisamiseks võin ma liikuda Project Browser paletil sektsiooni Sheets, teen parema klõpsu ja ütlen New Sheet. Ja valin lehe malli, mis siis määrab ära ka paberilehe suurus antud juhul, A0 metric. Klikin OK. Uus lehevaade avatakse, teen selle korra üle ekraani ning tirin nüüd siia lehevaate peale Project Browser paletilt vastavad disaini alternatiivid või nende vaated. Alustan näiteks Flow Single Caras, hoian vasaku tiirenuppu all
lasen seejärel paperilehel selle lahti ja paigutan näiteks lehe ülanurka. Võtan Double Carrels samamoodi, vasakut nuppu all hoides ja joondan selle enam vähem samale joonele. Ja Launch Seating jällegi joondan ja paigutan. Lisame ka 3D vaated. Kõigepealt Single Carrels ja paigutan enam vähem plaanilise vaate all ossa. Double Carrels ja paigutan jällegi plaanilise vaate all ossa. Ning Launch Seating tirin ka selle lehe peale. Nüüd nende vaadete esitlustiili saan ma muuta ka siin paberilehel olles. Selleks ma valin vaate, teen parema klõpsu, Activate View. Nüüd on mul olemas nupud View Control Barival ja valin Visual Style kui Shaded. Seejärel võin teha topelt klõpsu lihtsalt paberilehe valgel alal. Vaate aktiveerimiseks alternatiivse võimalusena võin teha ka sellel konkreetsel vaatel topeltklõpsu. Pääsen samuti redigeerimise režiimi, panen Shaded, topeltklõps jällegi lehe peal ja siin samamoodi valin Shaded. Nüüd on meie paberleht juba ka ilmekam. Me näitame siis 3D vaateid plaanilise vaatega. Ja mõistagi saan ka siin vaate ulatust muuta, võib-olla seetõttu, et muuta nad enam vähem ühe kõrguseks. Näiteks nii. Kui nüüd on selge, millise variandiga edasi minnakse, valin ma selle Design Options nimekirjast ja ütlen, et sellest peab saama peamine valikugrupp. Seega liigun ma Manage paanile, valin Design Options, seejärel valin Single Carriers ning seejärel Options sektsioonis ütlen Make Primary. Hoiatuses ütlen Delete and Make Primary. Sulgen hoiatuse ja nüüd Options Set sektsioonis omakorda ütlen, et ma soovin seda valitud lahendust kinnitada kui lõpliku lahendust. Ütlen Accept Primary. Seejärel kuvatakse mulle teavitusi, et ülejäänud valikud kustutatakse. Ja soovitakse lihtsalt kinnitust, et kas ma olen sellest teadlik ja soovin seda teha. Mõnel juhul võib olla eelnevalt soov projekt salvestada teise nimega. Aga hetkel klikin Yes peal. Delete Dedicated Option Views. Kuna ma kustutan ära liigsed valikud, siis sellega kaasnevalt ei ole mulle olulised enam ka Project Browser paletil olevad liigsed vaated. Seega ka need kustutatakse. Ütlen Delete. Ja automaatselt need kaovad ka minu lehe vaatelt. Sulgen Design Options dialoogi. Antud näide demonstreeris siis, kuidas on võimalik projekti sisesel pakkuda välja erinevaid lahendusi, erinevaid disaini alternatiive, et see läbi kavatsust nägemust lihtsamini esitleda ja mõistagi ka lihtsamini ellu viia projekti tähenduses, et me jätame siis alles väga lihtsa liigutusega ainult selle kõige olulisema variandi.